Fi'n lawr llawr. Reit. Sy'n pwynt cwato. Yn gwybod bod chi ma? Nawr mas, gloi! Surprise! Liz, beth wyt ti'n neud? Mam. Mm. Ma' banad i chi, mam. O, diolch ti, Gerid. O, faint o gloch di da? 7:45. O, ne fi. Sut ath hi 'lly? Be? Neithiwr de? Efo Bob. O, iawn, sdi. Jyst iawn. Do, Ffion, nes i fwynhau fy hun. Iawn? Dych chi'n um, gariadon, lle? Ffrindiau agos, te. Braf cael ffrindiau agos, dydi? Wel, na ti. O, mae'r professor wedi codi. Faint o gloch est ti dy wely, Gwen? Dwi'n cofio. Ti'n bod on the way, all work and no play. Stydio tan berfeddion, a wedyn codi ben bore neud yr hen rownd bapur 'na. Ma' rai' fi does? Ah! Ti'n cofio hon? Roger oedd yn iawn, sti. Mi trawodd o fi yn 'y ngwely mwya sydyn neithiwr. Valentine's Day. Cyfle rhy dda i'w golli. Ie, Liz, pam se di'n disgwyl tan y bore, allen ni gyd fod wedi d'helpu di fyny. O'n i eisiau iddo fod yn surprise yn don. O, geso i uffach o surprise dy beth ni. Mae Bob a Mam yn siwtio ei gilydd ydi? Sa'n grêt cael Bob a Colette bysa? Be, sa chdi'm licio gweld mwy ono fo? Mae Bob a fi fêts, iawn. Mae 'di rhoi lot mwy o amser i fi na ddaru Dad rioed. Ond sa fo'n dechrau mynd allan efo Mam, sa pethau ddim 'run fath, fysan? Pam? Wel, nid mêt fysa fo wedyn naci? Hei Ogs. Ergo. Mi ddoth drosti dwch. Dim byd fel hyn dros Santes Dwynwen, naddo? O, bore da, bawb. Codi'n hwyr, Mister Morgan. Ha? O. Neis 'fyd. Ie, yeah, reit. Hei, Siapi! Sgyn ti'm amser i loetran am yma. Mae Liz 'di cael brên wave arall. Yli? Isio ni roi nhw'r cwsmeriaid i gyd, mae hi. Bitio am y llun ma de. O well llun wan di. He? Lot mwy o emosiwn o fo does? Oes, os ti'n deud. A lot mwy o baent fyd. Oes? Ti'n iawn? Mal di gael hwyl dda ni do? Do. So'n rhyfedd bod y bag mor drwm. Mrs Hughes yn just trin. Oh, sorry. Ia, ond dim fi gyrrodd yng ngheg. O, dwi'n gwybod hynna. Ond mae Roger fyd. Ond well i chdi watsiad y Scousers na sti, maen nhw'n beryg. Rheini fo'r fan, ia. A paid â deud gair wrth neb, dallt? A gofala bod dy chwaer nag wyt ti'n cau cheg 'fyd. Roger. Roger. O, dowch laen, genod. Fydd hi'n ffolant fflat iawn os na fyddwch am rhywbeth, bydd? Be am ddiod rhamantus? Neu'r um, bisgedi siâp calon na. Hwn i. Outfit newydd. Dyna ddech isio. Gwisg arbennig ar gyfer y diwrnod. Ar i ti dwa. Gwisg arbennig. Wel, dyna syniad ardderchog. A sa'n ni'n tair yn gallu gwisgo'r un fath yn bysa genod. Dych chi'n gêm? O ti'n gweld pwy nath ddiweitha'r llun ta? O, yndw. Pwy? Mal, de. Oh, typical. Ie, wel, mi oedd o braidd yn amlwg, doedd. O di o'n gweld pwy nath ddwyn i fag pres o ta? Mae pawb yn gwybod mae Snipes dar hynny. Be oedd yn siop fod llond diaflo newid o. Be chi eisiau rhan? Ugain o bensins. O ia. Sa'n i'n gwybod y gethoch chi'r syniad ma, Wallace, ond jawch hwn y llongyfarch chi. Cardia pert i gael fynd yn lle. Rwy'n hwnna. Wel, pryd ddynes lwcus sy'n mynd i gael hon, te Bryn? O, fi se hynna'n gweud nawr yn fyse fe. Dwy bunt hanner can ceiniog. Beth yw'r cost yma cariad, e? O, bechod. Paid â poeni, mor llun oedd os di. Gwranda. Ti isio dod i parti ffolant Nici fo fi nos Fercher? Be dyn? Tosteri? Ti fel? O'n i'm disgwyl cael gwadd. Pam? Wel, chdi ddeud o bo' chdi isio amser i chdi dy hun tan ar ôl mocs de. O ia, mi ydw i, ond o'n i'm di gynnig chdi 'run fath. Be ti sa chdi sôn yn gynta? Pam? All di'm dod? Dwi'm yn siŵr iawn. Fe rai mi jyst cynyddiadur. Roger gad dy gelwydd! Wyt ti'n gwybod o'r dechrau mae stwff wedi dwgyd oedd e? Ond yn wath na ni, ddo ti nôl y dy crooks na. Ar ôl yr holl los mae reina di wneud i ni. Ti'n cael expelo, gadael Lerpwl, striwo ngyrfa i, codi iselder ar dy fam. Ar ôl yr holl los mae'r jawled na di wneud i ni, wyt ti'n mynd ôl yn fwy. Na fe, greda unrhyw beth amdano ti nawr. Ti'n gwybod be? Synen ni ddim, taw ti sydd wedi bod yn lapan wrth dy hen ffrindiau di am y tai gwag ma hefyd. O. Sut gardyn mae Sara mynd i gael gen ti, lle dal? Mae'n rei spongy mawr drud na, mae'n siŵr, ia. Lwcus de. Diolch yn poeni, Lina. O'ch cardyn Valentine chi'n y post, lwch. O, taw, ac hynna, drwg. Ti'n nghoes i fel na? Na, mae'n dweud gwir chi. Oedd nefo dy ni di. Oedd o'n gan i law o. Na chi, lwch, ydy si. O, chwarae teg i ti mal am gofio amdano. Dwi very romantic person deep down, chi. Be ti'n efo swn i'n mengach, te, hogia? Siŵr bod chdi wedi cael bwndel o gardio, don ia? O gan ifanc smart a chdi, de. Ti'n neud rhywbeth special nos fory? Os ti eisiau bach excitement, dod allan o ni, li. Watch me a dol, di, li. Siŵr bod gen i o beth di drefnu'n barod. Oi, dwi edrych ar ôl yn hun, sti, diolch fawr. Y Sadwrn, Mel. Mrs Morgan, dwi'm yn gwybod sut i ddeud hyn wrtha chi de, ond mae Caruso newydd godi goes ar y cylchgrona na sut tu allan. O, Ffion fach. Mae bywyd yn llawer i fyr i boeni rhywbeth o dibwys fel 'a. Paid ti phoeni amdano fo. Wel, os na di Dylan di sbragio Roger, pwy ti di gwneud ta? Dwi'n bo. Ond doedd gen i'm dewis nag oedd. Mae'r bobl ma'n beryg chi. A da chi'n gwybod sut maen nhw'n gweithio? Unwaith da chi fewn, so mond un ffordd allan nag oes? Mewn box. Roger, ti ar dy ben dy hunan tro 'ma, good boy. Mae beth ti di wneud yn anfaddeuol. Ti di twyllo a dwgyd wrth yn cwsmeriaid ni, a wath na ni, ti di iwsio llyfr archebion y siop i wneud ni, i ffindo mas pwy oedd ar eu gwyliau nhw. Pwy sy'n rhoi fwy wyt ti, ta beth? Wel, pwy bynnag ydi o, sa'n well iddo fo watsiad ei hun basa, neu mi laddi Roger o. Oh, be sy'n gneu chdi fel ma hogyn di o? Ella ma hogan di? Ti'n neud? Be ti'n meddwl bod fi'n neud? Dach chi'n ffonio'r cops? Yn gwmws beth o'n neud. A gan o bod y cwbl good boy. Ond fedrwch chi ddim! O? O, be am mam? Sbiwch arni! Dim hanner da.